N yuli booni Abdulbasit Kulichiri, a ni tooi boli ma Buɣinooŋga. Ɛɛh, ni yuŋ paaya ka Buɣinooŋga kum yirigi tiŋ naa. Ka o bɔhi ni bo n-kani, ɛɛh, ni paɣ kpɛm n-faai siɣi. Lala n-nyɛ li zaŋ chaŋ bɛ kaali ka Buɣinooŋga lan kum yirigi tiŋ naa. Ka o suhu saɣim ka o bɔhi ni bo n-lahi bala, Ihi, ŋɔ maa ŋuni yaa ni da wumpaɣa n-dɔɣi bidibiga. Ɛɛh, lala n-nyɛ li, di wuhiri a mi ni Buɣinooŋga yɛl suŋ, yɛl viɛlli bee yɛl biɛɣu o kumdimi. Ihi, naɣila din bi kana. Yɛlli kam din kana ka nyɛ zaɣ viɛlli bee zaɣ suŋ yaa, ti nyɛla ban yɛn zaŋ li ti a na kpɛŋ ŋɔ. Eh, program ŋɔ n-nyɛ kaman how and kamaa ti ni pun yɛli shɛm, ti yi bi yɛn niŋ tab yɛtɔɣ waɣila din ʒili ti kpɛŋ ŋɔ yaa, ti ku yɛn chaŋmi ti shihi yɛla ayi. Eh, first one maa n-nyɛ ti caption ti ni bɔri li shɛm bee ti ni ni nya li shɛm, Art you in danger? Ok, maa n-nyɛ li. To second one maa n-nyɛ um, niŋya gaafara Dagbaŋ pagɔri nyimbihi eh, like bɛ wuhirila a yɛn zaŋ wundabili kpe duu shɛm kaman ka a leei wa ti deei eh, din mali poosi shɛli ka bɛ booni li bua bee deei dɔgi eh, ka bɛ buɣisiri a yɛn niŋ li shɛm ka di lɔra hali ka yino maa ŋun ni ti nyam ka deei di chaŋ tooni biɛla eh, ti nyɛla ban yɛn zaŋ li ti a na ok eh, ti yɛn chaŋ straight din ʒili ti kpɛ ŋɔ are you in danger n yɛla yi ti caption n bala a ni bɔri shɛm ka a ni bɔri shɛm ka ti niŋli maa ti ni bɔri shɛm are you in danger bɔ nyɛ are you in danger eh, bi mali bi player biŋ so eh, n tiɛha Ghana Premier League ni tiri eh, ŋun na ku kpahi di zuɣusaa ŋun nyɛ ŋun di pɔri pam Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ni Ghana Black Star coach nyɛla ŋun invite o ni o kana ti join national team maa for the upcoming AFCON din yɛn ŋmɛ ŋɔ maa. Ti nyari social media ka sokam niŋdi congrats n congratulate o ka congratulate team maa as a whole ni di ku nyɛ shɛli kam but ti ni sani man di bi nyɛ ka lala congrats ŋɔ maa niŋ necessary man sani because a ka ti yuli Eh, ti Ghana Black Star a yi kana ti yuli di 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 biɛhigu ni bɛ ni booni ti players so ŋɔ maa man nyɛli mi ka di nyɛ kaman nyaan labbu n-zaŋ ti RTU because RTU nimbili n-na bala maa as at ti ni ʒiya time shɛli ŋɔ and we don't know o ni yaa chani Black Stars ŋɔ maa they will make good use of him bee bɛ ni zaŋ o mi chaŋ ti ʒili eh, bench n-nyɛ ŋuni n-ka Black Star use ŋuni n-ka RTU use eh, ti bɛmi ni ti bi bɔri toon tibo zaŋ ti RTU players kaman maybe o ni take move shɛli ŋɔ maa di pa shɛli ka AFCON maa ti yɛn naai ka eh, bigger clubs yina bɔro yes di viɛla but Move shɛli bɛ ni kpuɣi ŋɔ maa is it a good idea for RTO because as at now ti ni ni ʒiya maa di pa shɛli ban ni nyɛ technical people maa ba ban pun work la bi binshɛɣu kam but ti ni ni nyɛli shɛm mari zuɣu ka nya ti ni ni nyɛli shɛm ti ni na bi nyari green light o movement maa puuni ti ni na bi nyari green light because eh, ti ni ni yuundi bolli shɛm bɛni mi ka chɛ technical team maa ni yuundi li shɛm So ti ni na bi nya replacement zaŋ ti o ka o yɛn move maa. So di ku tu ni at least ka ti mi this is the replacement for David Abangna ka o naan move chaŋ national team maa. So a yuli o movement ŋɔ maa ti bi niŋ saha eh, naan tahi yɛtɔɣa biɛɣu katiŋa. Ti bɔhim ni RTU la relegation yaa eh, ti bi niŋ nimmohi bo replacement eh, tournament maa yɛn pili. Ka light be RTU zuɣu ka bɛ yɛn daŋdi kpihiri di light nim maa n ŋɔhiri di waya shɛŋa ŋɔ maa eh, zaɣ viɛlli n di nyɛli because Ghana bee national team ŋɔ chani maa ti ni niŋ ka o yɛn ŋme nti but um, di tu ni ti yuli din ni ti ni sani eh, RTU di tu ni yi bɔyi eh, replacement ti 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 fans ŋɔ maybe nim pun malila so ka but ti ni na bi mi ti na bi nya replace replacement zaŋ ti a baŋ na ka o chani maa. Din che ka ti yɛri ŋɔ maa, a yi kana ti yuli league maa ni start, a ku yuli goal scorers maa, a baŋ na maa ŋun na nyɛ ŋun du bee ŋun di pɔri nyaŋ sokam ŋun be league maa puuni. Ka league maa kɔŋko, RTU, out of RTU ni mali goal shɛŋa zaa, di ŋmanila zaɣ yini bee dibayi, di ŋmanila zaɣ yini kɔŋko bee dibayi ka kamaa ka di pa o goal m-bala maa. So fine so di nyɛla season ŋɔ maa ʒili o zuɣu. Eh, like a baŋla movie ti bi bo replacement to n bee lan yɛli din pahi di kpalimi ni yi yuli dinni to eh, quick one Dagbaŋ pagɔri nyimbihi bee dee Dagbaŋ bihi yina ti niŋ binshɛɣu ka a ku nya video maa ka yino maa ku nahigi gbaya ka bu nyaŋ maa ka ŋunbala maa mi ku kpaŋ o maŋ n-deei m-be nyaaŋa polo ka di ku nyɛ pap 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 ka di nyɛla bɛ describe bee bɛ buɣisirimi Ban mini dabba ni be duri bee doo yi zaŋ a kpe duu o ni yɛn niŋ a aleewa shɛm ka lɛbigi a shɛm hali ka di ti be ka yi ti yina. So question maa nyɛmi um, kaman wula n-kuli nyɛ yi mind? A baŋ ni shɛŋa wula n-nyɛ yi mind maa eh, ni yɛn yɛli li bɛ yɛm ni issue yi kana nyin zaŋ a maŋ niŋ eh, dilan shoes ni. Di tooi zooya hali dabba gba ka ti ʒiya ka shɛhaw maa na ti na ku dunya na ka yi ku yɛri yɛtɔɣa shɛŋa zaŋ kpa pagɔrisigu dagɔrisigu yɛtɔɣa. Din di ka problem like man bi nya problem with bɛ ni niŋdi demonstration shɛli maa zaa it's just a practical ka bɛ practice-ra niŋya ba gaafara di pala a ni dii nya shɛli maa kɔŋko bɛ dagɔra mini bini kɔŋko yes Eh, bɛ yi daa niŋ gba ni mali di bukaata bɛ yi bɔhim li viɛnyɛliŋga. But the issue is that man sani o, man ni nya video maa, bɛ ni fiɛbiri girl so after video maa, most at times leak videos yirina ka bɛ tooi fiɛbiri victim shɛŋa bee ka bɛ display-iri victim shɛba ban be din ni maa. But a yi kana ti yuli reality, di bɔra din be ka wula, eh, sokam malila wrong ni bad ka naan che good. Amaa ni better. So a yi kana ti yuli lala video maa ŋun ŋmaali maa ŋuni n-nyɛ man problem. Like lala bini maa a bɔri di record ni a niŋ kaman ban bi nya di gbunni bee other leak sex videos kaman ŋun ŋmaari maa n-tu ni i display because sex videos pam beni like m bi tɛhi ni so kuli ni yuuni o niŋdi lala bini ka ŋmaai n-zaŋ post bahi doya mostly di pam nyɛla by mistake. So di pa a ti nyɛla shɛli yaa ka nyɛla niriba ashɛm bee bɛ niriba ayi shɛba ban be di yaa be waa ŋɔ maa ni maa ka nyɛla bɛ zaa suhu bela ŋmaabu ŋɔ ni ka bɛ active to it so with that one maa but shɛli beni because girl so gba din daa ti lahi yina ka nyɛla the same thing maybe bɛ girls girls n kuli ʒiya n niŋdila jɛrim jɛrim maa ka yino maa zaŋ phone n ŋmaai lala maa di tu ni di fiɛbiri ban ŋmaarili maa gba. Nyɛ ŋun ku ŋmaali ka shɛli maa nyini tu ni di bu pam gba because n bi nya n bɔri binshɛɣu din ni. M bi nya n bɔri binshɛɣu din ni. Eh, i ku ŋmaala eh, snap nim hali n ŋma eh, bimbo TikTok hali kama ka ti kpɛhiri ya n yɛri di ku ŋmanila everything di pa tumi ni di mali video. Ŋɔ pɔha marvelous n nyɛ a bee o biɛli nyɛ a ka a a a a ŋmaha. M bi n boli a ni bɔri shɛli maa n bi boli eh so lala bini maa yi niŋ n bi sapotiri binshaɣu maa but this time ban like di lahi niŋ like ka ban dii yina maa ko di ku tu ni di laɣim ŋun kam nuu be lala video maa ni ka di ku kuriba da chɛbu because ka ban act ŋɔ n di n yi nyɛ main problem maa so n niŋ production maa ka di ti yina maa the main person ŋun cause li nyɛ ŋun niŋ production maa a nyɛ ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa boo so n tuzo paɣa gafara yaa ka chɛ o gurim maa ni luri a zuɣu ka a kuri shɛm maa gafara a gba zaa bini maa aba a lahi niŋla maa i gba zaa a chɛkirimi kamara yi ka around di saha n tooi n niŋdi lala binyɛra maa okay n tiɛha Lala short one ŋɔ maa ka ti ku mali ni ti zaŋ ti a kaman how zuɣu n tiɛha biɛɣu ni dali daantali polo biɛɣu kam ŋuna yɛli pala nyɛla din kanna ti mi pun yɛla yi a ni tooi boli ma buɣu noonga din dee kana ka nyɛ zaɣ viɛlli ti ka problem ni ti yɛli li di lahi nyɛ zaɣ biɛɣu lala n ku yɛn yɛli ka ti yɛn discussiri tiri a kpɛ ŋɔ na. N yuli m-booni Abdulbasit Kulichiri kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ. Wa. N yuli m-booni Abdulbasit Kulichiri kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ m bi ŋme ya ɛhɛn ni bɔri ni n sɔŋ li shɛm maa m-bala eh ka yɛn zaŋ kpe ka chɛbisa eh di pa shɛli ma man yɛla biɛɣu kam di ka saha ka n yɛla ni alaaba dali bee ata n-dali di pa shɛli din tooi tooi biɛla gba ka trend lan kana n nyɛla ŋun yɛn labina. Peace out.